Hei, mina olen Karl Killing. Mulle väga meeldib muusika, aga mulle meeldivad ka videomängud. Ja sellepärast me täna tulimegi videomängude muuseumisse. Ma olen nagu absoluutselt kõige küll competitive ja ma proovin alati kõige parem olla nagu kõiges. Oligi, ma ei mäleta, kuidas see oli mingi mobiilmäng, kui ma olin mingi esimeses teises klassis. Ja siis ma mäletan, et ma ikka nagu raiskasin mitmeid tunde, et ikka jõudasin number 1 klassi tippu. Ma mäletan, kui mu isa ostis endale miniläpaka. Sellel Windowsi peal oli selline mäng nagu Pinball. See oli vist mu esimene selline videomäng, mida ma nagu reaalselt mängisin. Ja siis ma sain aru, et neid peab ju veel kuskil olema, et see ei ole ainukene videomäng, siis ma hakkasin uurima. Ma olen ikka veel nagu mingid sõbrad, kellega sa igapäevaselt ei näe, on lahe, et sa saad nagu läbi arvuti Skype või Discordi teel nagu reaalselt rääkida, nagu, et taad, mis te teinud olete ja samal ajal mängida. Ehk et see on nagu, jah, lahe kommunikeerimise viis. Kus juures videomängude muusika on olnud väga suur inspiratsioon. Näiteks ma mäletan, kui ma ostsin endale Grand Theft Auto Vice City vist. Ja seal on sellised õiged USA old school hip-hopi beatid. Ma mäletan nii hästi, kuidas mul jäi üks kindel lugu kummitama ja ma niimoodi, kus see tulnud on. Siis ma panin YouTube'i selle, siis ma vaatan, et seal on see vend näitab täpselt, kuidas ta tegi seda. Ma mäletan, et see oli Dr. Dre vist isegi, et see oli väga lahe.